Había una vez, en un tranquilo estanque rodeado de flores silvestres, un patito llamado Plumi. Plumi era alegre, simpático y le encantaba chapotear, pero había algo que siempre lo hacía sentir diferente, sus plumas. Mientras todos los demás patitos tenían plumas lisas, ordenadas y de un amarillo brillante, Plumi tenía plumas alborotadas, de color amarillo, casi en todo su cuerpo. Mira a Plumi. Parece un patito despeinado, se reían algunos. ¿Por qué no te arreglas las plumas como los demás? Le decían otros. Plumi se miraba en el reflejo del agua y suspiraba. ¿Por qué no puedo ser como los demás? Un día, volando por encima del estanque, pasó un ave muy elegante, un flamenco rosado con un cuello largo y movimientos delicados. Todos los animales lo admiraban. Plumi, lleno de esperanza, fue donde el flamenco y le preguntó, ¿cómo hago para ser como tú? ¿Puedo tener plumas bonitas como las tuyas? El flamenco sonrió y le dijo, Plumi, tus plumas no necesitan parecerse a las mías. Cada pluma que tienes te cuenta una historia. Lo importante no es cómo te ves, sino quién eres. Pero Plumi aún no se convencía. Al día siguiente, escuchó hablar del árbol de los sueños, un árbol mágico en lo alto de una colina que, según decía la leyenda, podía conceder deseos a quien se atreviera a subir hasta él. Eso haré, decidió Plumi. Le pediré al árbol plumas nuevas, suaves y perfectas. Plumi caminó por prados, cruzó un río, subió colinas y hasta ayudó a una ardilla a encontrar su bellota. A medida que avanzaba, los animales que encontraba le decían cosas como, ¡qué valiente eres, Plumi! Gracias por ayudarme, eres muy amable. Pero Plumi solo pensaba en llegar al árbol. Finalmente, al llegar al árbol de los sueños, cansado y con las plumas más alborotadas que nunca, le dijo, Árbol, quiero plumas hermosas. Quiero que todos me vean bonito. El árbol, que hablaba con voz suave y sabia, respondió, Plumi, tus plumas ya son hermosas. Cada una es única porque representa quién eres, un patito valiente, generoso y especial. Si cambiara tus plumas, dejarías de ser tú. Plumi se quedó en silencio. Recordó su viaje, la ardilla, el río, los amigos que hizo. Todos lo habían admirado por lo que hacía y cómo era, no por su apariencia. Por primera vez, se miró al reflejo del agua bajo el árbol y sonrió. Me gustan mis plumas. Son mías. Y me recuerdan todo lo que he vivido. Plumi regresó al estanque caminando con orgullo. Esta vez, no se escondía. Y algo curioso ocurrió. Los demás patitos comenzaron a ver lo que antes no veían. ¡Qué plumas tan originales, Plumi! Parecen contar aventuras. Quiero unas como las tuyas. Y aunque sus plumas no cambiaron, algo muy importante sí lo hizo, Plumi aprendió a quererse tal como era. Y eso, lo hizo brillar como nunca antes. Amiguito y amiguita, a veces queremos parecernos a los demás, pero lo que nos hace especiales es ser nosotros mismos. Cada niño y niña tiene algo único que lo hace maravilloso. No necesitas cambiar quién eres para ser increíble. Nos vemos en la próxima Aventuras Mágicas Infantiles.